Lasi komat amen pen atum keklem ne latum lahai abang ke nelitum lo, dak Forest Department along abang ke knowledge ave. Sir, nangliphan the arjulang. Ladak Mojadar area mate dak Rongkharli Bensing Timung arong along isi sand gravel kesan aret. Sitame khobor kelong ateng pulo tangte, nelitum khobor kelong ateng pulo tangte, council pen akam pulo, ali aphan pu. Sitame akam kevan ke Mukut Mahanta si van pulo, sitame dak sand gravel pho dak TP uphong lahai dum asar Nogen Terang atum aphan aphi pen tengte do pusi nangthanbom tame laso alam kardang thanji ma? Si laso alam aputhak nelitum aphan pachini ni pu abang ke, tovar lahai komatne kevan, ate komat amen pen atum keklem ne latum lahai abang ke nelitum dak Forest Department along abang ke knowledge ave. Isi abang ke Nogen Terang amen pen patumi 12 August 2025 arni Nogen Terang amen pen 50 cm sand gravel permit nangkangthan labang ke ahok. Lapen laso aphrang abang ke nelitum permit nangkangthan haihui abang ke theklongle. Lapen aphi ko-an atum ingthanji ne la-an abang ke nelitum aphan knowledge nangpi. Dak keklem abang ke lapen aphrang ke sasa. Mane lapen hapta isi hini ta phurbom lo si. Dak ke adang arong atum nangthan abang ke hala dak ta kiphurvek adim ta longle patta ave. Pusi pura si nangtum laso ahin. Si laso aputhak abang ke ko-an arni pen ne keklem ba pine pu abang ke nelitum knowledge ave. Then patrolling duty haihui kedam pusitame neliphan ta report nangpipe. Lapen neli knowledge avelo abang. Tangte sir hadak nelitum parnisi 10 tarik arni nelitum la pherangke atum home duty damlo. Laso aphrang la klembomlo, pen nelitum kedam sitame klembom. La 10 tarik aphrang pen nangtum lapuson permit thang nangthan longle ke dei. Tarik 10 pen abang ke nelitum la sand gravel aputhak ke Nogen Terang against ke permit thang nangpi longle. Tangte no? Nelitum kipi kecheng ke patumi 12 August pensi 50 cm labang kecheng. Nogen Terang lapuson aphrang ma nangtum along permit nangthanbom lapuson dolo ma sir? Lapuson abang ke record ave. Record ave ke dei. Ante nangtum ahin pen ke la kedamtang ke laso ateng pulote forest along abang ke kagos ingthan thipin pensi kam klemlo. Lasi laso ahin pen nangtum ahin pen pilo pu dilo? Lake nelitum aphan knowledge nangpipe pen klemdet pulote labang hoitu hormu kanghu haihui alam abangsi nangkok. Nelitum aphan kam klempo japo, nelitum aphan knowledge nangpipe. Laso aphrang sitame klembomlo, la ke permit sarmit ave, lapuson kachonghu hisap si alangtum klembomlo. Laso ateng pulo tangte nangtum lapuson range office mate lapuson office along pen ko-an nangtum lapuson revenue lapuson kelongdunde sir? Kanghu along. Kanghu along pen revenue kelongdun pu alam abang ke dak vangvedetpo. Je laso bostu dak ko-an ma permit ke-en mate mohol pen pusitame with TP challan haihui pen kedam against si labang ke royalty abang longchot. Jongsi kanghu komatne klemdet pulote halaso against abang royalty abang ke realize koridun thekthedet pulo. Te sir nangtum ahin pen kopilo puji, hala dak 12 tarik ke dak ke nangtum office along ke kagos nangthanlo lapen aphrang ta klembomlo pulo, non ateng pulote kanghulo lasi. Pini penang angbong nangtum hala dak direct spot adim nangtum staff ahin pen hadak humri dam ma humri damde? Si laso bostu non ateng pulote patumi pensi permit kangthan lapen pini pensi klem pusi neli mathalo, puvoiphit sitame non nanglitum tang pachinilo je nithom niphli aphrang pensi alangtum klembom. Lasi laso aputhak neli patrolling team aphan toipo, kori pakori aphan. Lapen alanglitum aphan laso with valid documents pen paklemji aphansi